Gooden Morjen. Scheen hia to sennen. Mie freit et, daut jie aula hia aunjekomen sent. Un ekj doatoo. Et es mie rajcht jefaulen aul to seenen, daut wie meist bie Arntedank sent, nich? Ekj frei mie uk, daut du doa emma wada reed best un daut et werkjlich aul to seenen es. Un twee Wäakj wieda woa wie daut hia aul eefach han, daut es hia eefach scheen, nich? De Tiet dreit emma wada un meist emma saj wie, daut jeit sea bosich un daut stemt werkjlich. Mie feelt sikj werkjlich soo, daut jeit sea bosich. Un wie kjennen, dan mott wie uk emma wada denkjen, oba wan et soo bosich jeit, woa wie doa mank, oba daut Needichste nich hinjaloten. Daut kjemt je sea doaropp aun, wan ons de Tiet sea bosich verbie jeit, dan ha wie uk väl Dinja, wua wie ons met beschaftjen. Jeit et, jleew ekj, nich aundasch, wäajen daut es, wan de Tiet soo bosich es, wäajen wie ons väl beschaftjen. Un dan sent wie nich enjeworden, wua de Tiet jebläwen es. Un ekj denkj, daut es eenwajch een groota Säajen. Gott haft et emma väa, daut hee ons säajnen well, nich? Un doawäajen denkj ekj eefach soo, kjemt ons uk väa, daut soo väl Tiet jeit bosich. Dan sent wie beschaftich, waut ekj aul säd, dan es et wichtich, daut wie ons uk emma wada met onsen Harn beschaftjen. Un daut es je sea veschieden. Oba ekj denkj, wie doonen daut aula. Mie jankat eefach hia to dise ieeschte Prädicht vondoag, waut Varsch to läsen ut Evangelium Johanes, Kapitel 21, von 1 bat 14. Blädat well ekj doa han. Ekj well eemol doa een bät soo äwaläsen un dan woa wie doa waut Jedanken rutnämen. Johanes 21, Varsch 1. Nohäa leet Jesus sikj noch eemol von siene Jinja seenen aum See Tiberias, un dit es, woo hee daut deed. Doa wieren Simon Petrus, Thomas, de Zwillinj, Nathanael von Kana en Galiläa, Zebedäus siene Säns un noch twee aundre Jinja. Simon Petrus säd to an: "Ekj go feschen." See säden to am: "Dan kom wie uk met." See jinjen fuaz rut, steajen en de Lom un fuaren loos, oba de Nacht kjrieejen see nuscht. Tiedich zemorjes stunt Jesus aun de Wotakaunt, oba de Jinja wisten nich, daut et Jesus wia. Jesus säd to an: "Kjinja, hab jie nuscht to äten?" See säden: "Nä." Hee säd to an: "Schmiet daut Nat aun de rajchte Sied von de Lom rut, dan woa jie waut kjrieen." See schmeeten daut rut, un dan hauden see soo väl Fesch, daut see daut nich rutkjrieejen. Dan säd de Jinja, dän Jesus goot wia, to Petrus: "Daut es de Har." Aus Simon Petrus hieed, daut et de Har wia, trock hee sikj siene Kjleeda äwa, wiels, wie kjennen uk seenen, Unjakjleeda wia, daut wudd daut bie de Juden Mood sennen, un schmeet sikj em Wota nenn. De aundre Jinja kjeemen met de Lom hinjaraun un schlapten daut Nat voll Fesch. See wieren soo bie 100 Meeta vom Launt. Aus see aun Launt steajen, sagen see Fesch opp een kolen Fia un Broot. Jesus säd to an: "Brinjt noch von dee Fesch, dee jie jrod jefescht haben." Simon Petrus steach nenn un schlapt daut Nat met 153 groote Fesch aum Launt, un met aule Fesch doabennen reet daut Nat nich twei. Jesus säd to an: "Nu komt Freestikj äten." Kjeena von de Jinja woagd sikj, am to froagen, wäa hee wia. See wisten, daut daut de Har wia. Jesus kjeem, neem daut Broot un uk de Fesch, un jrod soo uk de Fesch. Dit wia nu daut dredde Mol, daut Jesus sikj siene Jinja openboad, nodäm daut hee vom Doot oppjestonen wia. Wie wellen ons hia een bät dolla nenloten von dise Openboarunk. Un daut Thema haud ekj jesajcht, Jesus openboat sikj de säwen Jinja. Säwen Jinja. Un doa woa wie waut Jedanken nämen. Wie moakjen hia em Aunfank uk dän latst, daut hee sikj openboat. Un wie moakjen uk sea kloa, daut dis Jesus sikj emma wada aul openboaren deed bie de Jinja, dee haud aul ea un dee deed wada. Un ekj jleew, wan wie eefach doa sent un rajcht sajen, dan wensch wie ons uk emma wada eene niee Openboarunk, eene fresche, eene Beläwunk met onsen Harn un wie wellen sien Well weeten. Weet jie, biem Reedmoaken haud ekj jestaunt, woo leicht daut doabie pausst, daut Jesus sikj ons, mie un die, emma wada openboat. Wie sent aufhenjich von disen Herrn. Un nu kjenn wie hia waut läsen, daut hee sikj jieren emma wada openboaren deit. Oba kaun hee daut emma? Un dit, denkj ekj, es eefach onse Froag. Kaun hee sikj mie un die uk emma openboaren, soo aus hee daut wudd wellen? Ooda sent wie hia un doa met väle Dinja em Stich un dan es et jrod soo verbie jegonen? Hee haft sikj jieren wullt openboaren, oba mien Kjint kjemt nich. Dit es waut foaken passieet. Doarom leet wie mank: Komm, mien Kjint. Un daut pausst soo kloa bie, hee well sikj openboaren, oba wie komen nich. Wie haben nich Tiet, soo foaken. Un doa woa wie hia waut Jedanken rutnämen. Daut es sea scheen, woa wie sajen, wan wie toostonen. Wuarom saj ekj daut scheen? Wiels de Herr es jnädich un hee woat daut dan noch emma wada doonen. Un dit wensch ekj, weet jie, wan et nich von ons Hoaten kjemt, daut es je sea veschieden. Wie haben mol jefroacht, wäajen waut fa eene Kjoakj. Un dan wudd et, wan wie wudden oprechtich sennen, dan wudd et sea veschieden rutkomen. Oba wua ekj han well es, daut wie von Hoaten dise Enstalunk haben, Jesus saul sikj mie emma wada openboaren. Jo, de Tekst säd ekj aul, Johanes 21, 1 bat 14. Nohäa leet Jesus sikj noch eemol von siene Jinja seenen aum See Tiberias, wäajen daut wua see wieren. Un doa leet hee sikj seenen. Un doa wieren Simon Petrus, Thomas, de Zwillinkj, Nathanael von Kana en Galiläa, Zebedeus siene Säns un noch twee aundre. Un wie haben hia een poa Jedanken rutjenämen von disen Thomas un uk noch een poa von Nathanael. Wie woaren nich aule, daut wudd hia noch Tiet brucken. Oba ekj räd soo kloa von dise Openboarunk un ekj well ons doa noch een bät mea met beschaftjen. Un wuarom ekj opp dise Jedanken kjeem, ons en dit nenloten, waut Thomas deed, un de Herr kunn sikj openboaren. Un wan aundre Menschen eene Froag haben, hee daut aul foaken jemoakt, daut wie dan uk foaken onse Froag beauntwuat kjrieen. Un ekj denkj, krakjt soo schauft et hia uk. Thomas wia leicht riest un fruach waut, un daut es en de Bibel nenjekomen, un wie haben eene Rechtschnua, waut wie ons no hoolen kjennen, wua wie ons no rechten kjennen, un wua wie ons sellen no rechten, un uk daut wie doa eene Entscheidunk moaken. Un hia to Johanes noch eemol Evangelium 14, 4 bat 6: Un jie weeten, wua ekj han go, un jie weeten uk dän Wajch doahan. Sajcht Jesus. Hee wia aul soo väl met an toop jewast. Un ekj denkj, wie motten daut toostonen, wie sent uk aul väl met disen Jesus toop jewast. Em Jeist sent wie aul väl toop jewast. Wie brucken am nich seenen. Wie brucken nich doano sträwen, daut wie am seenen wellen. Daut woat lota sennen. Oba hia sajcht hee, eefach soo steit. Un daut see weeten. Thomas säd to am: Herr, wie weeten nich, wua du han jeist, woo kjenn wie dän Wajch weeten? Aus eene Froag. Ekj hab et eefach soo jeläsen, aus eene Froag. Jesus säd to am: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda, buta derch mie, sajcht Jesus. Un doa, wua wie han, wie weeten dän Wajch un wie wellen doa han, un väle weeten dän Wajch noch nich. Un dan kjenn wie dise Froag ons uk froagen un auntwuaden, de Auntwuat nämen, waut Jesus sajcht. Un Jesus openboat sikj de Jinja hia wada gaunz kloa, daut hee sikj aun de Jinja openboaren deed un fa de gaunze Welt openboat de Herr sikj emma wada. Un weet jie, wie wudden väle Dinja kjennen, oba hia sent een poa Jedanken, daut Thomas fruach un daut kjemt. Un wan wie froagen, woat de Herr sikj openboaren. Ekj denkj, daut es veschieden, oba wan wie dise Enstalunk kloa han, dan woat de Herr sikj uk ons emma wada openboaren. Ekj denkj, daut es waut sea Scheenet. Jo, Nathanael, dee haud je uk een bät eene Froag, oba hee antwuat noch wada gaunz äwa eenen aundren Wajch. Un waut je dit passieet vondoag dän Dach, wan wie een bät oppmoakjsom sent, dan moakj wie uk vondoag dän Dach, waut dit emma wada leicht passieren deit. Jesus well sikj wäm openboaren, dee waut doa froagen. Veleicht een poa Jedanken doatoo. Ekj säd ieescht, hee openboat sikj hia dise säwen Jinja. Wan doa nu wieren 5000 jewast, ooda wan de 12 Jinja doa aula wieren jewast, waut jleew jie, wudden sikj dee goa jeopenboat han, ooda kjenn wie ons froagen? Ooda aus doa 5000 Maun wieren onen Frues un Kjinja jetalt, ooda 4000 Maun onen Frues un Kjinja jetalt, openboad de Har sikj doa? Sea scheen openboad de Har sikj doa. Un hee well daut uk emma wada. Un äwa jenuach haft hee Rot fa ons. Daut es daut Scheene. Un ekj denkj, dit saul ons uk ennalich daut Velangen emma wada jäwen. Wie sent aufhenjich un wie brucken von nieem eene Openboarunk von die, Jesus, daut du ons hia halpst, daut du die, waut wie enwoaren, waut dien Well es. Ekj säd aul eemol, jo, Nathanael wia gaunz aundasch, oba doano, hee wia uk froagent un hia un doa een bät äwa eenen aundren Wajch. Wie brucken ons äwahaupt nich wundren, wiels wie Menschen han daut soo staut. Un Nathanael sajcht en Johanes 1,46, un Nathanael säd to am: "Kaun von Nazaret waut Goodet komen?" Kaun doa noch waut Goodet rutkomen? Ooda doa bie 18, ooda bie irjent eene Grupp, ooda bie de, en de Jemeent, waut jie, jo, doa kaun, wan wie dit Velangen han un onsen Harn froagen, dan kaun doa väl komen. Un waut kjrieech Nathanael fa eene Auntwuat? Filippus säd to am: "Komm, kjikj." Ekj hab uk to de Menschen emma wada jesajcht, uk to ons, am sajcht: "Komm, kjikj." De Har well sikj openboaren, emma wada. "Komm, kjikj, komm horch, läw met." Oba eent ha wie disen Fräd ennalich, derch Jesus sien Stoawen aum Kjriez. Un wie weeten, dit es daut Rajchte. Un wan wie ons woaren en disen Nomen vesaumlen, waut säd hee, eene Sauz, waut jie loten, eene nate Grupp sennen un eene groote. Ekj hab junt een poa Biespels jejäft. Wua twee ooda dree vesaumelt sent, doa sie ekj met mank. Waut jie, eene kjliene Grupp, ooda een poa Menschen feelen sikj auleen un wie kjrieen Aunfank. Wie wellen disen Harn foljen, haud wie daut Leet. Wie wellen mea Openboarunk von disen Harn. Un dan sajcht et doa, wua twee ooda dree vesaumelt sent, twee uk aul, doa sie ekj met mank. Vesto wie? Woo jieren hee sikj well openboaren. Un hee es doa mank un hee halpt ons. Wua twee ooda dree vesaumelt sent, wua 5000 mea Frues un Kjinja toop sent. Met disen Harn ha wie to doonen un ekj wensch, wie wellen jieren mea un mea weeten von dän, nich? Wie woaren dan wada to een bät nengonen. Von Petrus well ekj een poa Dinja sajen. Dredda Varsch, Simon Petrus säd to an: "Ekj go feschen." See säden to am: "Dan kom wie uk met." See jinjen fuaz rut, stieejen de Lommen un fuaren loos, oba de Nacht kjrieejen see nuscht. Un wie woaren disen Varsch nu nich too sea nengonen, ekj saj daut de Tiet woat boolt om sennen. Oba waut ekj noch well sajen, wie kjennen dit eefach kloa emma wada betoonen, ekj well dän Varsch emol läsen ut Johanes 15,5. Wua et soo dit sajcht. Ekj saj 5, jo. Johanes 15. "Ekj sie de Wienstock un jie sent de Ranken. Wäa en mie blift, wäa en Jesus blift, un ekj en am, dee brinjt väl Frucht. Onen mie kjenn jie nuscht doonen." Tiedich zemorjes, de vieede Varsch, stunt Jesus aun de Kaunt Wota, aun de Wotakaunt, oba de Jinja wisten nich, daut et Jesus wia. Jesus säd to an: "Kjinja, hab jie nuscht to äten?" See säden: "Nä." Waut een Kjint mott dit foaken toostonen. Een junget Kjint es aufhenjich von de Elren. Een junga Christ es soo aufhenjich, waut jie, wie uk aula. Aule Menschen sent aufhenjich, oba woo pausst daut hia mol soo krakjt bie? Talt junt äwa, waut fa Domps hauden dee hia uk doa jedräwen, see wieren nich emma doabie. Oba ons Har es jnädich, waut ekj ieescht säd, un ons saul daut ennalich een Velangen jäwen, nich wäajen aundre sajen. Ons saul daut ennalich ut dän Hoaten Velangen jäwen, daut wie doa wellen bie sennen. Nu well ekj een poa Jedanken sajen, wua openboat Jesus sikj, wua jankat am to openboaren, wua siene Kjinja toop sent. Dise aundre Jinja, bloos mien Jedanken, ekj weet nich, woo kloa daut doavon rät, oba wie ons met nenn loten. Petrus wia leicht een Aunleida, un doa wieren noch mea Jinja bie. Dise aundre Jinja beläwden daut hia nich, dee kunnen daut nich beläwen, see wieren nich doa. Un daut wie dise Dinja eefach en ons behoolen. Ekj well doabie sennen. De Herr well sikj openboaren un dee woat sikj. Un dan hab wie eene Städ en de Bibel, daut sajcht, daut de Herr nich auleen sien Bloot jejäft haft, daut ekj un du nich brucken veloaren gonen. Dee haft sien Bloot jejäft fa de Jemeent uk. Nu weet wie daut en daut. Wan ekj daut nich vesto, soo to erkjlären. Oba ons saul daut ennalich bewusst sennen, daut daut nich waut ladjet es, wan hia opp de Ieed Jemeent es. Daut es nich waut ladjet. Un ekj jleew, ekj kaun eefach doavon utgonen, de Herr well sikj gaunz kloa besondre Sachen, well hee sikj derch de Jemeent openboaren, un oba uk bie ons aule. Emma wada. Gaunz kloa. Jesus säd: Kjinja, ha jie nuscht jekjräajen? Ekj wunda, waut dee jedocht haben, wiels see musten toostonen, nä. Onen die kjenn wie nuscht doonen, sullen see uk lieren, nich? Un wie haben daut soo jelieet, oba onen am kunnen see nuscht. Un daut wie, Jesus deed an nuscht tadlen. Daut woat hee uk doano äwa Tiet nämen ooda waut emma, nuscht, äwahaupt nich beschuldjen. Oba waut jie soo scheen, daut hee daut wiest, bie mie es aules voll opp. Aules voll opp. Un wie feelen ons doa lang nich emma no. Oba bie Jesus es aules doa. Wie kjennen von David sea väl lieren, wan hee rät von sienen Harn, daut es de Har jemeent. Krakjt es de Har äwa aules. Psalm 40, 17, 18: Oba muchten aul dee, dee die sieekjen, sikj en die freien un froo sennen. Muchten dee, dee diene Radunk waut räakjnen, emma doavon räden, woo goot de Har es. 18. Varsch, Psalm 40, noch een poa wieda. Ekj sie oam un halploos, sajcht hee. Jo, daut sajcht Psalm David. Oba de Har sorcht fa mie. Du best daut, dee mie halpt un rat. Mien Gott, siem nich. Weet jie, daut wia siene, siem nich, Gott, toom ons halpen un uk openboaren. Un von dise Kjinja schauft je mie noch een kjlien bät mea to sajen, wiels jie, derch daut waut wie jleewen, woa wie siene Kjinja, un doawäajen säd hee uk, Kjinja ha jie nuscht jekjräajen, wiels jie, daut pausst soo toop. Reema 9, 8 sajcht, daut meent Menschen, dee opp dän jeweenlichen Wajch jebuaren sent, vom Fleesch jebuaren woaren, sent noch nich Gott siene Kjinja. Doa mott een Äwagank gonen, nich ons normaler Mensch woat irjentwaut erfoaren ooda bejäajnen. Daut brukt, daut wie siene Kjinja woaren, un dan woat hee ons soo krakjt soo daut nanen. Sowieso es hee de Har äwa aules. Ooda daut wie dise Kjintschoft en ons eemol kloa haben, daut wie siene Kjinja sent. Un doa hab wie soo kloa dise Bibelvarsch, waut ekj jrod säd, daut jie daut soo emma wada met bie, daut dit es daut ieeschte stautfinjen deit. Un dan dise, dan woa wie wieda han, daut de Har sikj ons openboaren saul. Noch een poa Jedanken mea, wie komen meist jlikj toom Schluss. 6. Varsch en Johanes, bie dän Tekst, Kapitel 21. Hee säd to an: Schmiet daut Nat aun de aundre Sied von de Lam rut. Dan woa jie waut kjrieen. See schmeeten daut rut un dan hauden see soo väl Fesch, daut see daut nich rutkjrieen. Un hia passieet noch een Wunda. Mol ea see soo väl Fesch hauden, reet daut Nat wajch. Hia passieet fuaz noch een Wunda, daut Nat reet nich wajch. Dan säd de Jinja to Jesus, dan säd de Jinja to Jesus, daut Jesus goot wia. Oh, okay, nu weet ekj waut, wua ekj sie. De 7. Varsch. Dan säd de Jinja, daut Jesus goot wia, wiels de Jinja wisten je noch nich, wäa daut wia. Wiels see wieren noch nich soo väl dicht bie un see wisten nich, wäa es doa un kjemt mea. Un dis Jinja, waut de Jesus soo goot wia, waut jie hia sitt mie aum Aunfank, aus ekj daut, ekj hab jeläst un jedonen, woo kjrie ekj dit rut, wuarom woat dis eena Jesus sien Jinja? Na, dee sent je aula. Oba waut jie wieren, de besondre Sachen, daut meent Johanes. Oba waut wie weeten, wäa daut jemeent es, oba de äwens haft hee kjeen Aunseenen, de Persoon. Oba mie wia daut interessaunt. Un daut es Johanes. Un doa sitt jie dan, wäa daut wia. Un fuaz doaropp schauft Petrus loos. De aundre Jinja kjeemen met de Lam hinjaraun, de 8. Varsch, schlapten daut Nat voll Fesch. See wieren soo bie 100 Meeta vom Launt. Aus see aum Launt steeden, sagen see Fesch opp een Kolenfia un uk Broot. Daut Äten wia doa, aules wia doa. Jesus säd to am: "Brinjt junt noch von dee Fesch, waut jie jrod jefescht haben." Simon Petrus stieech nenn un schlapt daut Nat met 153 groote Fesch aum Launt, un met aul dee Fesch doabennen reet daut Nat nich twei. Daut jie äwa, daut es een grootet Wunda. Brucken see hia 153 Fesch? No. Oba dee hauden aul Fesch, aus see bat doa wieren. Wie haben een Har, David säd je, met dän kaun ekj sprinjen äwa de Waunt, waut emma, waut hee nemt daut Schwoare fa ons wajch. Un daut es, waut et uk jemeent es. Met disen Harn kjenn wie äwawenden. Jo, noch een poa Varsch hia toom Schluss. Jesus säd to an: "Nu komt Freestikj äten." Kjeena von de Jinja woagd sikj am to froagen, wäa hee wia. See wisten, daut daut de Har wia. Wie weeten daut uk. Met disen Harn ha wie Jemeenschoft. Wie wellen mea un mea Jemeenschoft haben. Dis Har well sikj ons openboaren. Weet jie, hia wudd mie jankren een poa Dinja to sajen. Ekj weet june Läwen nich, oba de Har weet dee. Un emma wada ha wie hia un doa Dinja, wua wie ons nich met weeten. Un jieda eena, wäa hia es un wäa daut hieet, kaun dit emma wada sajen: "Har, du weetst miene Läw. Woo lang woascht du noch wachten? Ekj kaun daut nich uthoolen." Un David sajcht: "Siem nich, Har." Weet jie, wan wie onse Enstalunk, onse butajliche Dinja loosloten, weet jie, daut fält foaken aun Hingabe un wie kjennen daut nich mol von ons selfst. Dise Jinja, dee, weet jie, wie sent vejätsom, dee wieren eendoont, dee wieren nich aul aum Plauz. See wisten je selfst nich, jlikj bie ons nich, wua see hanjehieren, oba weet jie, wan wie doa sent, wan wie daut weeten, wan wie doa sent, wua de Har sikj openboaren well. Dee well, wan wie aul weeten, wua de Har sikj openboat, hee well je aulawäajen. Daut meen ekj nich, daut mie nich orrajcht vestonen. Oba weet jie, jeweenlich well hee sikj derch de Jemeent openboaren. Un wie woaren daut emma dolla moakjen, wan wie met dise Dinja ons beschaftjen, dan woa wie daut emma dolla moakjen. Jo, hia toom Schluss noch een Varsch. Dit wia nu daut dredde Mol, daut Jesus sikj siene Jinja openboad. Nodäm daut hee vom Doot oppjestonen wia. Ekj denkj, wie haben een poa Jedanken kunt rutnämen. Un ekj wudd froagen no Haupt näajen toom bäden. Ons groota Har un Heilaunt, wie danken die fa disen Morjen, fa dise Tiet hia. Un wie haben uk aunjeläst, emma wada, daut du uk die ons eefach openboaren deist, Har. Nich daut wie daut wieet sent, oba Har, wie haben daut jeseenen, daut wie daut beneedicht sent, daut du uk krakjt ons, daut du die emma wada openboaren deist un daut wie dien Wellen erkjanen. Har, ekj well die uk bäden, krakjt fa Franz Reimasch äare Elren, fa de Mame, daut du besonda bie ar best, Har. Äwa aules. Wie weeten nich, woo daut es. Har, sie met ar, heel ar, wan daut dien Well es. Du weetst, wua see es, wie weeten daut nich, Har. Ekj weet nich, Har. Wan see nich disen Fräd haft, bäd ekj, daut du ar hia nich wajchnemst, ea see dän haft. Ekj well die uk froagen fa de Enweiunk bie onse Hoffnungsheim Nomeddach, wan ekj doa eene korte Aunsproak hab, bie dise Ensäajnunk, du mie doabie halpen deist, un daut et en dien Säajen kaun aunfroagen. Amen. Gottes Säajen.